Bonjour, bonjour azot tout, koman i lé ? Toujours avec un grand plaisir ke nou retrouv azot ce matin pour se kozé La Réunion. Nou parl in ti pé de l'informasion de nout péi, l'informasion d'ailleurs dans le monde. É kom d'abitid, nou komans l'informasion la avèk in poin sur le coronavirus, hein. Nou néna kan mèm, yèr la été anonsé 92 ka é 50 nouvo ka lé an kour d'investigasion pou se coronavirus. Nou remark ke néna ke bokou d'anons de ka, de ka é de ka, é nou antann pi parl de lopital la. Èske néna moun la rant lopital dèrnièrman, zistoman, avèk sé zistoir de coronavirus la ? Mi èmré bien savoir tout sa. Donk, si vréman lavé in ta de ka komsa, mi pans ke na osi dé ta de moun i rant lopital. Donk, la poin de moun i rant lopital pou linstan. Lé gayar kan mèm, hein, donk sé sak i fé poz dé késtion a demoun, hein. Nou voi osi sur Internet, demoun i poz anou in ta de késtion. Néna dé ka, néna bokou de zafèr. Tout lé bann de zournalis i parl sinpleman dé ka de coronavirus, zistoman. Mé nou antann pa parl de lopital, nou antann pa parl dé pèrsone ke lé rantré laba, lé soin intansif, tout sa, nou antann pa ditou parl. Sé in bone shoz, hein, pou nou, hein. Fo pa ke demoun i rant lopital osi, banna lé débordé, i fé rien. Alor, nou va reparl tout au long de se kozé La Réunion la de coronavirus, d'ot shoz. É nou va parl de la rantré de sèrtin zékol de Saint-Denis, mé osi dan d'ot vil ki la été reporté. Moin lavé di sa dopi lontan, hein, ke nora sèrtènman dé zékol sera fèrmé. Alor, si nou rogard bien le bann mèr èk la bezoin konsèrt azot, ansanm, ant zot, hein. Moin lavé vi le mèr de, nou la antandu parl du mèr de Saint-Denis ki voulé ke tout lé mèr i mèt ansanm, ke la préfèktir, bann siantifik i èd azot de manièr a, parske lé pa fasil pou zot de prann dé zarété minisipal tousèl, parske, bon, apré, i risk de poz dé problèm. Alor, lé siantifik, d'ayèr, remarké ke sèrtin, bokou de sit lé pi a zour ditou, hein, donk, banna i pran zot ti week-end, i revien lindi a 15 èr, donk i pou donn anou lé zinformasion, lé a kont-gout, zistoman, sur bokou de sit, bokou de sit, hein. Donk, aparaman, sé osi in lésé-alé, hein. Donk, le virus la tèlman pri azot a la tèt ke banna la bezoin repoz in pé. Alor, nou poz anou la késtion avèk bann pouvoir politik la, si zot néna ankor la min si se coronavirus la, hein. Banna i fé bonpé de zanons san plis, hein. Nou voi lé zintervansion télévizé dé siantifik, sé zis pou redir anou la mèm shoz, port du mask, néna bokou de cluster, bon, cluster sé bann foiyé, hein. Néna ankor bokou de bann foiyé, i ariv, néna par plas, néna tout sa la, i ogmant de plis an plis, hein. Parske, bon, voilà, donk, banna i parl anou ke sa, é i parl pa nou plis ke sa non pli. Alor, nou na osi, ba, sa i antretien osi in ti pé la pèr de la popilasion. Touzour di azot ke, bon, ba, i fo port le mask, fo port le mask, fé pèr, sa, le virus lé danzéré, lé isi. Sé vré ke le virus lé danzéré, hein. Bon, ba, mi di pa azot port pa le mask non pli, hein. Le mask lé obligatoir, mé arivé a in sèrtin moman, fo prann dé désizion é voir bien kosa i fo fèr, mèt lé kart sur la tab, épi parl a la popilasion, bien èkspliké lé zafèr. Le port du mask, zistoman, lé obligatoir. Lé rasanbleman de plis de 10 pèrsone lé intèrdi par in arété le préfé. Sinon, lé zamann i tourn ziska 135 euro. É kan nou parl de zamann, nou va fé in brèf ti pasaz sur se week-end avèk la loi, la gingn, la trap, la retir 37 pèrmi kan mèm se week-end pou lé jan ki lété sou lanpriz de lalkol, stipéfian, sinon sa, la pa rèspèkté pa mal de shoz. Donk, ti voi ke mèm pandan le coronavirus, fo fé ninport koi sur la rout, banna lé touzour la mèm. Le coronavirus lé pa pré d'èt éfasé dan le monn, pa zordi la vèy pou disparèt, kom i di souvan sa. Le port du mask obligatoir, bin, i fo mèt ali, si zot i vé pa kontamine d'ot pèrsone de zot lantouraz, é sirtou pa kontamine azot avèk lé pèrsone ke néna sa, hein. Lésansièl, sé sa. Porté an pèrmanans in mask, èske lé pa riské pou la santé ? Nou poz anou la késtion. Alor, kan nou rèspir déza lèr ke déor lé déza polié, É nou, nou respir sèt èr déza polié, ke lé filtré par le mask, ke nou, nou mèt sa dan nout poumon, é nout poumon, li va rejeté du gaz karbonik. Alor, se gaz karbonik la, li va resortir dan nout kor, é le mask, sé in frin, sétadir le mask va pa pouvoir, va filtré, koi, kosa sa filtré a l'intérieur, li sort de nout kor, ou jèt le gaz karbonik, la majorité du gaz karbonik i rès dan le mask, é sa i riskab, in de sé kat, pozé dé problèm de santé pou tout demoun, in, é sirtou dé pèrsone ke lé, na dé problèm kardiak, tousala, ousa na dé maladi asé difisil, maladi respiratoir, tousala. Alor, moin, mi poz amoin la késtion, in, voilà. Mi poz osi la késtion sur le gouvèrnman ki propoz dé mask lavab a la popilasion, in. Le préfé, mi kroi ke lavé fé sa pou lé pèrsone ke lavé dé fèb revenu, donk nou nou poz la késtion ziska kan banna va donn sa ? Èske i donn anou sa la pou linstan, apré i donn pi ditou ? Tèl lé la késtion, in. Nou va pozé osi la késtion, nou va dir osi ke néna osi dé konsékans par la suit, in. Épi néna osi bann demoun ke na poin tro larzan pou ashté se mask la. Néna dé jan i travay, le mask sé in budjé, lé zantrepriz osi, lé pri dan maliz osi, parske sa i vien osi in budjé pou zot sosiété, in, de fournir dé mask a zot anployé. Anfin, sèrtin sosiété i fourni, mé na dot osi, pa lèk sa, i fourni pa non pli, in, mèm ke la loi i oblij azot, in. É ou, si ou la bezoin out travay pou viv, pou nouri out fami, bin, ou lé oblizé d'ashté out mask la plipar du tan pou alé dan sé zafèr la. Nou va parl toujour dé ka de Covid-19 dan le sud. Alor, rapèl azot, la semèn dèrnièr, lé bann zofis de touris lété fèrmé. La, zordi, i rouv zot port 24 out. Banna lété fèrmé lindi dèrnié par rapor a in dout su bann ka de koronavirus. Voilà, é le mèm rézilta ke la retourné lété négatif. Donk, la vil de Sin-Pièr la èksplik sa. Du koté de Sin-Jozèf é partou dan La Rényon, Sin-Dni, partou, in ta konm bann sit lé, va rès fèrmé. Épi par rapor o poin ki la été fé par le mèr de Sin-Jozèf, mésyé Le Breton, banna i konfirm ke lé bann zanons, ba, banna i fèrm tout bann zandroi pou la kiltirèl, bann sit, sèrtin sit touristik, lé intèrdi o piblik ziska nouvèl ord, in, sa par rapor a dé bann zarété ki la été fé par le préfé é lé bann mèr isi a La Rényon. É donk, ba, La Rényon i konfine o fur é a mezur. Ba, nou va bien voir, nou atann, in, parske isi dan nout péi la, banna, zordi sé blan, demin sé noir. Alor donk, i fo atann é prann lé zinformasion a son zis valèr é pa alé tro, tro loin. Cyril Melchior, nou va pasé avèk Cyril Melchior, prézidan du konsèy départemantal. Ba, i fé anou in ti poin vit fé la sur la venue du ministre des Outre-mer, ke la parl avèk li, é donk li fé par nou de sé bann zafèr ke nou ékout, ba, tout de suit, la mèm, mèm. Voilà. Ben, la visite du ministre est pour nous l'occasion d'échanger, il faut le rappeler, c'est que le ministre, il vient d'être nommé ministre des Outre-mer, Sébastien Lecornu. Et il fallait qu'il vienne, ben, à La Réunion pour comprendre les difficultés que nous avons à travers la crise Covid, mais aussi parce que le monde économique, le monde agricole, les familles sont en difficulté. Et donc, moi, j'ai été heureux de le recevoir, de dialoguer avec lui et de dire à lui que, par exemple, ben, les difficultés des agriculteurs, il faut nou akonpagn banna parce que nou la vu que pendant le Covid, parfois, té mank anou zoignon, lay. Koman i fé kan la pi les produits de première nécessité ? Eh bien, nou la di ali que le département, il aide beaucoup les agriculteurs, mais l'État doit être aussi avec nous parce que nou la bezoin d'augmenter tout ce que nou pé fèr isi à La Réunion. É nou la èksplik ali osi les difficultés sociales des familles réunionnaises. Kan nou, nou la mèt an plas le R+, allocation d'insertion et de retour à l'emploi, pour aider les bénéficiaires du RSA à trouver un travail, ma la èksplik ali sé koi ce dispositif de R+, é li la konpri, é li la vu que le département, ben, lé angazé auprès des personnes touchant le RSA qui veulent aller vers la formation, créer une entreprise ou bien trouver un travail. Donc tout ça, ce sont des choses que vous ne pouvez pas traiter à distance. Eh bien, il est venu, on a discuté, on a dialogué, et quand il est parti, il m'a dit, « Président du département, j'ai compris que vous êtes aux côtés des Réunionnaises et des Réunionnais, des personnes en difficulté, Avec la politique d'amélioration de l'habitat aussi, l'État sera avec nous. Aujourd'hui, nous améliorons 1500 logements. On veut passer à 4000 logements améliorés, réhabilités chaque année. Et il y a des moments, ben, l'État va nous aider aussi dans ce domaine-là, comme dans le domaine aussi de l'environnement, de l'écologie, où il faut faire mieux pour que, ben, La Réunion soit encore plus belle, préserver notre nature. Et là aussi, il m'a dit, ben, la commune, département, région, État, nous serons ensemble sur ces grands projets. Alors, Cyril Melchior, président du conseil départemental, a fait part nous de son bann impressions sur justement le ministre avec ce que lui a demandé. Espérons que c'est pas des annonces que le ministre la fait pour dire oui, oui, et après ça va et il fait pas, hein. Donc, nou koné pa mal le gouvèrnman kan i ariv, i promèt é apré i fé pa. Anfin, croisons les doigts que Cyril, le président du conseil départemental, va gagner fé son bann zafèr pou bann Rényoné, sèt lé dan le bezoin. An parlan de, nou fé in ti parantèz sur piman, sur zoignon avèk lay, hein, donk, nou koné ke sa sé in afèr lé inportan dan la kuizine rényonèz, parske tout le moun i itiliz sa. É bonpé de vandèr la bien konpri, ben, ke se produi de première nécessité la, i raport azot kan mèm asé gro. Nou la romarké ke pandan in siklone oubien in ti grin la pli la tonbé, tousala, mèm lé tomat va ogmanté, mèm i di lé normal parske lé planté isi, sé in produi lé fasilman, i pèt fasilman, i gaspiy fasilman. Mé défoi, zoignon avèk lay d'inportasion ki ogmant, ki pas pli shèr ke le pri dé produi péi, la, lé in ka lé grav, hein. Donk, fo ogmanté défoi, mé pa ogmanté dé produi ke néna an pagay isi, La Rényon. Nou va fèrm la parantèz dé produi ki ogmant, hein, dan la pli kan i tonm tro, hein, produi d'inportasion. Alor, l'Ouest, alor, nou alé dan l'Ouest, laba, du koté du Port, ben la, i atak la Sika Habitat an zistis, la Sika Habitat, uit famiy le Port, laba, i apèl l'Éta a lèd. Ben la, la angaz in avoka pou poursuiv, zistoman, la Sika Habitat dovan bann tribinal, tousala. Zot la zamé vi zot lozman pou lékèl zot la angaz azot finansièrman pou sortir de tèr, sétadir ke dopi 2015 a 2019, fé in pakèt de tan. É ben, i paré ke la Sika la ankès in pé de larzan é li la ankésé osi kèlk milion de sibvansion, zistoman, pou la konstriksion de se bann lozman la. Donk, demoun i éséy de konprann bonpé lé pri normalizé, vi ke zot pèrmi de konstruir la fini désot la dat, ben, voilà, fé dé lozman, promèt é ne pa fèr apré, ankésé larzan é anvoy demoun rod papié toultan. Sa, sé bonpé de sosiété i fé sa. Mi di pa tout i fé parèy, hein. Le mèr de Saint-Denis la report la rantré skolèr ziska 7 séptanm par rapor a bann kondision sanitèr zordi zour. Ericka Bareigts la désidé de reporté la rantré skolèr pou lé 24 lékol ki la déza été konsèrné. Épi, le tan ke mi trouv in ti informasion ke ma fi sur Saint-André osi, si mi tronp pa, néna dé lékol la, lékol Notre-Dame de la Salette, va rèsté fèrmé ziska 31 out. Nou sava touzour, nou sava dan le monn avèk se famé koronavirus ki revien, ki nou pé pa shapé, li ariv touzour, li ariv touzour dan tout lé zinformasion ke néna. Donk, li ariv dan lé zantrepriz, li ariv dan la politik, li ariv dan la sians, li ariv mèm atèr la, li ariv. Poukoi atak amoin ? Bon, mi èspèr pa. Koronavirus dan le monn, 3 milion de ka ofisièl la été resansé an Inde, omoin 805 000 pèrsone ke lé mor dan le monn dopi le débu de se pandémi Covid-19 ki la été dékouvèr an Chine an fin 2019. Nou va alé, la dékonprès in ti pé a 6 èr prèsk 15 minit, nou va alé dan nout destinasion La Rényon, nou va alé fé in ti tour du koté de Saint-Leu. Alor, Saint-Leu, mi propoz azot de dékouvrir sa la. Alé, parti. Zordi, mi amenn azot bat karé du koté de Saint-Leu. Saint-Leu, mi èm bien Saint-Leu parske lé asé agréab, mé par kont, la shalèr i tap dir. Saint-Leu néna sa fèt de la Salette, ousa néna dé milié de pèrsone lé o randévou shak ané. É la, dan sèt ané ousa le Covid-19 lé an plas, nora poin tro tro gran monn de se koté la. vu ke lé regroupman de plis de 10 pèrsone, a lèr ou mi anrozis lémisyon la, lé intèrdi. In zoli litoral sur Saint-Leu, mé osi in landroi pou fé le surf, ousa na bonpé d'moun té ékri avèk lé bann rekin té atak azot kan i sava zistoman dan la mèr. Saint-Leu, lontan, lété asé gayar kanmèm, avèk pa mal de vandèr de poison. La, lété su le bor shemin, i fézé plézir anou. Koméla, na pi tro tro. Si nou parl de Saint-Leu, néna osi son ti plaz asé agréab, mé osi, néna osi lanimasion du centre-ville, la pri in kou avèk louvèrtir de la rout dé Tamarin ki pas par an-o. Ala kosa i lé pou Saint-Leu. Oui, sé vré, Saint-Leu, avèk louvèrtir de la rout dé Tamarin, bonpé de komèrs la gingn in pé le shok. Épi avèk osi, parèy ke la rout Tamarin, avèk louvèrtir de dizèn de sipèrmarshé, é osi la fasilité d'alé, in, dé grann sirfas ke lé la zis pa tro loin. Zot lé touzour sur Télé Kréol pou le kozé de La Rényon. Mi rapèl azot, zot i pé tèks anou, anvoy anou dé ti mésaz ke nou va trété soi la, si na le tan, ou sinonsa, nou va trété sa dan le zournal, dan le kozé de domin. Nou revien isi mèm avèk nout bann zinformasion. Nou va parl zordi du droi. Alor, le droi, sé in afèr lé inportan. Alor, i fo touzour fé valoir zot droi. Si zot i gingn pa, zot la poin lé moiyin, i fo alé voir dé mézon de zistis, sinon-sa, la RAJUFA, tousala, bin, néna dé sant laba pou èd demoun néna dé problèm, dé difikilté pou fé èd azot kan zot lé pri dan le malizé. Nou va parl de la garde des enfants, sé in sizé ki lé asé intérésan é asé konpliké, in, kanmèm, in, garde des enfants. Néna dé pèrsone i rèspèk, néna dé pèrsone i rèspèk pa sa. I fo savoir ke kan zot néna le droi de gardé zot zanfan, sétadir zot néna, soi zot i pé gardé, zot i pé avoir, le jij i pé donn azot, i pé dir azot, zot néna le droi de prann zot zanfan tèl èr, tèl èr, tèl èr, tèl èr, ou sinonsa, zot néna osi la garde partagée. I fo savoir ke le paran ke néna la poin la gard, li lé pa oblizé de prann le marmay, in. Défoi, demoun i di, bin oui, li vien pa, li pran pa son marmay. É donk, demoun i sava port plint, mé i sèrv a rien, piske la loi lé konmsa. La loi i di, oh, si ou vé prann, ou pran, si ou vé pa prann, ou pran pa. Mé par kont, i fo ke la pèrsone i point ali avèk le marmay. Sé la ke lé difisil, in. Sétadir ke la pèrsone lé oblizé d'amenn son marmay o lieu de randévou fiksé par le jij. Donk, i fo fé trè atansion. Parske si le konjoin ou la konjoint i vien pa in jour é li vien in ot jour é ou lé pa la, li riskab port plint kont ou, non-prézantasion d'anfan, é banna laba, tribinal i zoué pa, ke se soi bonom ou fanm, in, avan i di, oh, la loi lété pou tèl, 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 koméla, banna i plézant pa. Sof dan sèrtin ka ou, fransman, défoi, lé asé konpliké. Nou va parl zordi dé mo an rényoné, nou va parl du mo majigador. Majigador, sé koué ? Majigador, sé kèlkin ki, nou voi bien la dékonpozision du mo avèk le mo maji dedan. Le majigador, sété, lontan isi La Rényon, sété in sorsié. Alor lé jan i alé voir, i di, oh, arèt fé le majigador, arèt fé le sorsié. Alor, sé in mo ki itiliz pi tro, in, li lé relatif a sa, in. Donk, sorsié san plis, in, donk, ou di, sé in majigador, sa sé in boug, ou in fanm lé majigador, sé in moun i fé sorsié, li pratik la maji. É sirtou, majigador lé konsidéré kom pratikan de maji, maji noir, voilà. Alor, bonpé de se bann mo la lété banalizé, in, lontan, té falé pa tro tro ansèrvi sèrtin mo, in, donk, koméla, nou ansèrv ali dan tou lé sans pou dir défoi ninport koi. La météo, nou fé in poin sur la météo d'aujourd'hui. Pour ce matin, on aura du soleil sur La Réunion, sur Salazie, Saint-Denis, l'Entre-Deux, du côté de Saint-Joseph, Saint-Pierre et ailleurs, le temps sera couvert. L'après-midi, il est prévu un beau soleil sur Saint-Pierre, Saint-Joseph et ailleurs, le temps sera couvert. Mayotte, na gran matin, nora solèy partou. L'après-midi, le temps lé couvert partou laba, sauf du côté de Boeny, nora du soleil. À Maurice, nou va parler la météo de Maurice avec le matin, une possibilité la pluie en début de matinée, un peu des éclaircies, bann nuaz, parfois un peu plus prononcés. Su koté Maurice, le matin, le sièl lé a moitié nuageux é néna dé probabilité de la pli ki tonm laba su koté de l'il Maurice. Voilà un journal kozé, un kozé La Réunion assez court aujourd'hui, avec un essentiel de l'actualité lié à ce fameux coronavirus. Et puis nous, nous retrouvons-nous demain matin. Oubli pa ke talèr sur Télé Kréol, zot nora la cuisine réunionnaise, des plats ke nou la fé pou zot, pour le plaisir, pour faire ressortir un petit peu nout kalité rényoné. Mèrsi zot tout, tienbo séré, larg pa, ni artrouv, à demain.